Fajai ke takhro bukhro koktang ketal khana lainai ang norom mage sal brum brum no horbom brum no thuya saya kare koktang tagi jong snambai noron khana ren bagai fajai tini ne koktang ketal ni bum kai serai mong nangjak do ang sini dofa rong bagai koktang ketal tang sa tagnya kha serai mong nangjak dofa aba dofa serai mong nangjak do koktang ketal bum kai serai mong nangjak asai ma sini Tripura hale serai mung nangjak sini dofale aboni bagai hamari manya biriman jengjal yakaglang liye thilai mang tongo khalai mang tongo net kholo khaino kokta manugo salosi masa salosi mangnei serai okra tongo thilai salsi batkerei borok thilai ma soita mung hinkai sini de borma bonono hino serai mung nangjak Tripura saro obisap jajak sebani serai mung nangai basengba thilai mang tongkha Tripura sabek 184 rajani simi serai mung nangai jeng phailai mani tabubo abo nangenyo tongkhu serai mung yakni yogi manyakhu bufuro taiba yok manlai sinai dofa yok sama hano mansinai kahambo thika hamyabo thika Tripura hawo ungmangno tongkha bini bumungno serai mung nangja huwa seng mairum sartoi ching sarja বাইরে থৈনাইব সিনি বরকনো হোস্টেল থৈনাইব Tripura sano bithi sai thiyo phasi sai thiyo drug step let chawibo thiyo thailaima sakai thailaimang tongo salburum burum koktmanugo romphra jago rep khlai jago salkathang gari bisingo abono hino serai mung nangjak bara nogrogo kotok soroja tamo ungbai khasini dofarok 19 dofani bukung bararok tongna darengya sana darengya dofa bai dofa bo kotha lailiyo salphaikai nini ani hinlaina pati torjaglai walai bulaina abo simino renglai tongsiwo hingsa bai simi takjak bai siwo abo jotono serai mung nangjak sini dofarok serai mung sajak besa berihin bufa betharka sini dofawo serai mung nangkha selabai kharna bagaibo buma bethar khibika besaka hama kobong mai sinei bithi chari ui buma bufaro tongo pap khayei tabu gaboni sabo nangnai pap sumso kotorma bini obisap besap betharna kokhin lailiya dofa obisap sama saimanya serai mung nangjak sini dofaro Tripura hani Tripura saro aboni bagai thailaimang tongo kubui kaitoni serai mung nango kirima chingsa wanama chingsa ungmangno tongo mungsaya mungsa bonono hino serai mung nangjak buni selaising tolak kelaija hambai tinini serai mung nangjane koktang oron pakhata khoro bukhro norong nai tong ni nasing tong di ang norong bagi teibo kaham khanato koktang sei tongo tubui tongo abono coming soon hunta English bekhe do kok wangi bekhe asite se kok borok bekhe phai tongo hambai